Thank you, Diny. Thank you, Diny. Alyssa dikasih mainan banyak biar anteng. Go help her open it, say. With her teeth. It's not paper, it's Plastic. Here. Hup, you have more. Oh, the plate and the spoon, I think. Yeah, I can feel it. New bottle. Yeah. Everything is pink. Udah sedikit, nggak usah banyak-banyak kan? Oh. Als je uit beeld bent. Nanti dulu. Hi, where are you now, Alyssa? I'm at Opa's place. Oh, look. Opa has a very nice garden. Ini benar ya, cantik banget. Setiap rumah pasti punya taman. Kalau di kita kan pasti kalau ada lahan kosong mereka akan bangun sesuatu, bangun ruangan lah, bangun parkiran lah. Tapi kalau di sini harus ada taman. Hai, cantik tahu. Alyssa. made by Diny. What? Ini. Cantik banget. What are you doing there? Are you start gardening now? Ini memang rusty or Oh, cantik. Antusias. So don't throw it on the window. It's dangerous. Hier kan even kiezen of ze Nou, dat is wel. Oh. What is that? Ooh, interesting. Ooh. Look, her hand and mouth. Ooh, that's interesting. Ja, gedaan. Oh, mooi, Alyssa. Dat is mooi. Ik vind een steentje kwijt. Dat is leuk. Ja. Zit er een beetje. Dat ben je toch? Dat is toch leuk? Dat is toch leuk, Alyssa? Luckily, she can immediately enjoy it. Yes, she can immediately enjoy it. Ooh, careful. Dit is wel leuk als alle Speelgoed, speelgoed. hè? Leuk is het, hè? Het is heel simpel. Lucu banget. Alyssa ngajarin semuanya to sleep on the floor. Alyssa now is teaching Dutch people to lay on the floor, sit on the floor.
lekker. Zo kun je zoveel aan eten maken. Ja, met zo'n heel krijg maar heel kleine stukjes. I think she almost eats everything. Senang disemangatin ya. Wah. Kijk eens, Alyssa. Oh. She's shy. Shy. Oh, een mooi boekje. Wow. Laten we papa voorlezen. Before sleeping, Yes. we read it for Alyssa in Dutch. Niet vergeten. Yes. Dat doe je in Wow. Tuintjes poetsen. Beautiful book. Lisa. Mountains like this. Picture of mountains like this. She's focused. Als je concentreert. Het is wel een zwaar boek, hè? Wow. Dat is leuk, Alyssa. Alyssa, kijk eens hier. Alyssa. Ah. Nog een cadeautje. Nog een cadeau. Nog een cadeautje. We zijn er toch. Deze maar even hier neerzetten, denk ik zo. Ja, doe maar openmaken. Ja, want als je weer een stukje opgepast. Wauw. Ooh. More clothes. Wow. Hier, mooi. Papier is mooier. Hè? Hier. Zo. Ja. Dankjewel. Veel leuker. Kom maar kappen met die tekst erop. Ja. En dit. Oh. Very cute there. Yeah. Dit is Waduh. voor mama. Oh, I also get a present. Wow. Let me open it. Mama get it. What is that? Apa itu? Oh, rituals! Wee! Oh, ritual! Ja. This is hand wash, scrub. Ini favorit ini. Favorit brand. Wow, a big present. Nice. Oh, dit zijn de muurstickers. For in the wall. Wall stickers. Oh. Like this. Oh, zo. Or on the floor. More stickers, wall stickers. Dit is een meisje. Oh, for yeah, t-shirt, yeah. Leuk, hè? Yeah.